Pien man nyara me wer. Lamera eni bene alwongo ni my daughter in music. Eni my daughter in music. Luwer tye mapol eni lawer ma dong wacoyo me agikki i Nile eni walwongo ni acogo pa Nile. Acogo pa Nile en aye Ziggy Miles. An agwoko joni eni pi mwaka apar wiye abicel ma cito i aparabiro, 17 good years, ma agwoko luweni i ngeta. Kadi ka bed dano obedo ayeta ni oo boss me ginone mo madii madii pe, kono ngome mo ma waneno pe, otte mo ma waneno pe. An abedo ki ter madit ma an atingo Pien mapat ki famili ma mega, lutinona gwok ki nongo jo ma omyero agwokgi, joni eni dok cok loyo wa lutinona weng atan. I kare ma dong an alego, after so many years ma gin bedo i ngeta, en joni eni kare ca-ni nongo myero apang gang, oloo in a gate. Ka apango gang ma nongo rooms onya iye ni ka dong gin donyo poke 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 iye pien an apango gang i pece ka ca i wang oo gang madit i kare ca onongo dong kiculo million acel ki nucu mwaka apar angec imagine gang ma dong mwaka apar angec dong kiculo million acel ki nucu nongo gang madit ba dit adada. Apar ogange laco milion apar ogang kwene i kit gum apar ogang kwene wadina gidaa giwaco o laming mo ata pe gwoko cene tye ka timo ngo abedo ka grooming luwer luwer ma bene pe gitye i line Ma yubgi gin gibino kwede bota, konywa, konywa, konywa. An acung pi luwer kome calo an atye macalo wego madit luwer. Lutini gudongo, lutini kombeddi nyinggi tye gin ma leb munu lwongo ni brand, pol lutini tye ki brand ma megi. Lutini eni myero gupwo an tutwal pien an macalo wongi musically pe alegogi ni wun yam an abedo apangowu gang inge pango gang wilo ka ma myero dano oput iye wilo cam timo ngo wan dong wacito i cer neno wa ca Wagutingo mucele ki gunia, tingo muranga ki gunia, tingo jami weng atinga wa cukari watingo ki gunia, moo dek watingo jerican. Oweko dano gucako para ni me ka gwoko lutinoni itye ka gwoko mere lukwo mo ata nongo yero gin lukwo ci gwoko wa yai. Boss me ocoko malayi gwokogi i pece. Boss me dok awinyo ci agwoko malayi laco opango i dye gang million i wiye. Oh boss me dok ocoko malayi ocwalo ki i Kitgum ci apango i dye gang. Akanyo leb eni weng. After 16, 17 years now, myero gin aye dong gugwok an in terms of pit. By now onongo dong gin jo yam an dong acelogi o malo musically ni omyero onongo dong cukgi obed longo after show onongo gin goyo cim aba ka irot mobile money ni oo wawinyo ni lutino gitye i yweyo kumano by now onongo dong omyero obed gin aya mapat ki eno gin na dong obedo lit loyo. Gin ma dong obedo lit loyo, lutino ma an agwokogi egi lutino Nile wa ki luwer ma an agwokogi. Wun i kare ca wun wuwinyo teka yub pa lawer mo tye kono launch ma ka mege kiketo nying Bosmic wek lawer moni ma pud obino abina neno lawer moni ma pud obino abina eni ma pud pe kingeyo maber-ni myero kiket nying Bosmic Ka kiketo nying Bosmic wek dano obin ogure ka kicako ngeyo lawer-ni maber. Ka onongo ni an abed nyek, akwero cito. Eni atimo bot luwer weng wa bot kic. Pien ka dong wek boss mogo bibino tye i bar pece, obi supporting wer pa ngadi kumalo man, concert pa ngadi, jo ma bino ki boss mogo nongo dwong ata. A grooming dano. Ka dong abedo lanyeko na akwero. I kin lawer ma luwer luwote pe culo me cito ka timo gin mo botgi en an adok adit ki i nyimgi but luwer mukene ka an alwongogi i program omyero aculgi acula ka gubino. Ento an onongo pe abedo ka timone ni an awakke ni atye ki cente. Abedo ka timone ki ada moni ni wer pa luloka oromo dong acoliko Chameleon-gi, Bobi Wine-gi, anga-gi. Ka onongo an ajing koma ni an abilwenyo i kom wer ma a ki cen kena, onongo pe wa iryemo joni mono tamma. An atamo ni acwal Maria me studio, acwal anga me studio, acwal anga me studio wek ngo? Wek watute waryem Chameleon jo ki kany. Komedi cani dok Chameleon dok o Chameleon ka dong obibino nongo ngat mo aye dong okelo mere pi mitine. Ento pe kit ma yam wa i birthday nongo kikelo Chameleon kit bedo kulgi wa i birthday pa luditowa. Wer acoli kome omako mac ma dong in pe itwero kelo ngat mo ata. Ka pe kun kadi in ikel ngat mo i kin kare-ni, ibinongo in tye i acoli in, ento nongo dano tye ka myelo lakubukubu wa i cer leno ka mapat pe guo. Jo ma gubino nongo jo moni ma maro en kalca ca neno acoli dong doko lapiny lapiny lakubukubu. Meno nongo diro ma abedo kwede. Ludito lweda myero amok caden. Lawer mo i lobo acel onyuto bot lweny ki otim bot Smith ka ce ada luwer tamo tam matut. Opiyo otwongo gweno. Ento dong wun tye wungeyo Opiyo macalo lawer madit. Ka an abedo lanyeko, onongo abalo anyim me wer. But an dok ajolo en ajola. Opiyo twon gweno obino bota gin ni Brother Martin, an amito ni wugwok record eni diki ma edong i lobo. Opiyo twon gweno obino bota gin ni Brother Martin. Opiyo owacca, onongo atye ka wer Diana Gardens. Opiyo owacca jal, amari mar mo te lebi atir timo dok bene peko ma in itito ni in ikato ki iye ni en aye peko ma an atye iye. Ka onongo iye cwalo wan i studio wek wan bene diro wabed calo in, awe wek dong atyek wer. Atyeko wer ki i Diana Gardens. An aye anyuto ka ka ma studio tye iye i Kampala bot Opiyo Twongweno. An aye acwalo Opiyo Twongweno i studio. Opiyo ocito owero, ci onongo Opiyo odoko dit ci wa producer wiye po pingo ma atimo gire. Luwer mukene pe nyuto kaka studio ki luwodigi pi nyeko. An acwalo Opiyo i studio, acwalo bot Simple Man. Obot Simple Man obino bota ki buk. Amito mondo gin owiny onge gin eni. En na dong tyen luwer tek i Acholi ni an aye a grooming, a grooming, a building foundation me wer Acholi kun angeyo ni in future larok mo dong pe obidonyo kany ata. Obolo obino ki book counter book, obolo wai jal an lagamica alegi odo zari akelli wer. Cit iwero, Amaro te lebi tye atir, iloko leb acoli ma amit, dong ka atye awinyo wena ga, Obolo okelo wer ma ocoyo acoya. Ogamica gin luwer ma gibedo i cagi. Aneno Obol, awaco ni itwero wero wer acel ki iye? Wubolo wero gang abaka dok i nyim ot abaka. Wubolo wero i kin wer ma en ocoyo ni an aci wer, awaco wer acel dong kit ma an omyero aci wer kwede i studio. Wubolo wuwero wer ni rop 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 rop. An apenyo wiya kwer ci pe aniang joni ka tim me abor tin dok atyer kor pala panga. Anongo ni kit ma obolo wero ki wer-ni, ka ni an aye aci wer i studio, pe abiwero bino i kit ma en tye ka were kwede with that emotions ma nongo en opong kwede ma cwinye cwer pi wer-ni. Atamo ni kicwal en aye ocit i studio. Awaco jal in itwero wero. Wan tye ka mito ni luwer onya i Acholi. An aye acwalo bot Simple Man i studio. Instead of an me wilo, pien ka onongo awil wer ki bot Obol weng, an dong acito ka werone ma an awilo ki bot Obol. Nongo ber na ogo Obol pe wero. But atamo ni Obol cit i studio, wan watye ka mito luwer Acholi madwong wek baryem ki luroko. Aya, dok atong wiye wiye. Acwalo Twon Gweno i studio, acwalo Obol Simple Man i studio, acwalo Orchard Raymond i studio. Cani kuc ma tye ka neko lutino Acholi watimo ngo jowa Cani kuc nekowa wan Acholi Acholi ma tye Canada Acwalo jo i studio an en ma tin Acholi mukene neno calo an arac-ci Oca Raymond weng an acwalo i studio Hypercom studio Arua Park. Eno co falala lawer en ni gine ni wek guloki iloko kwe cuk laco oleyo wiya an acwalo oleyo wiya studio onongo dong atye ka building wer acoli acwalo oleyo wiya studio ci tin tene nongo oleyo wiya bino Temo dwone i bar ka ka ma nongo kilwongo an ka namo iye. Mogo nongo kilwongo ni aciwer bot dano. To paco, to paco. Ma awinyo oleyo wiya tyen adek, tono wer, tono awac lamera, in ye wacit i studio. Ye wacit i studio, wacigo wer mo in dong icako i kenyo. Abito oleyo wiya, abito oleyo wiya until wacwalo oleyo wiya i studio. Tin odoko super star mo ma pe tek. Mapat ki oleyo wiya, an acwalo luwer Young Man obino bota. Young Man onongo yweyo i studio pa Tam Novin, actually onongo dunyo studio. Otyeno otyeno ka wakato kenyo Young Man bino, peya acamo, peya acamo, wan inen peya acamo. Ladit konya, an awaco in, in itwero wer? Awaco itwero wer. Awaco itwero coyo wer? Awaco nongo myero wawer wa kwedi ya wek an bene aile ladit, wek anong ka tyena. Wacito wan i Young Man Studio. Onongo pud pe tek kit ma wungeyo-ni. Wajwato wer. Werne tye, wun wupeny Young Man. Ocako ile. An tek aketo cinga i kome dok gin ile. Acwalo luwer, gin dong ibin ka ikwano Eleman, anga, Flexi, anga, Wrong Government, Jab Fire, anga, anga-gi. Ka ikwanogi, ibino ikwanogi jo mukene egine wek atero luwer apar wiye abiro. Maria A tye i kine. Maria A onongo MC lalok matek mada bot jo me dul cim cing Mango, Mango Telecommunication Uganda. Mango Telecom. En aye nongo ka oito malo dwone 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 dok en wero wer pa luwer ka oito malo wero wer pa luwer weng ci dok ok wan ocako Nile Republic ento wa pe iye ki lutino anyira watye ki lutino co keken why don't we give it, uh, give it a try We give it a try bot latin anyaka eni wa recruiting kong obed under management pa Nile ower obe konyo wa i jami adi an akelo Maria A ni obed itwa macalo our main MC ki dong me aryo macalo lawer me Nile bene awaco bota wa i jami ba in ka wabuko mac maber in ilyelo ibilyelo. En wacito wacigoyo wer cwaga. Ka in iwero ki lawer, omyero iyub kwede vidio wek oceli. Wayubo vidio man ki Maria Cwaga. Maria A from the video Cwaga olyel matwala watin dong Maria tye superstar. So wajolo en macalo the first girl i Nile Republic pien onongo pwode ni co. I ngeye dong an anongo peko ki Kitgum. Kigona cim Kitgum ni, Lameru tye gang kany, in pe itye ka konyone ki wer, but in itye ka konyo lutino pa dano ki kulu. Lameru ni dong ineno nining? An pe mono nga? Pi Ashiri tye kany cano acana ki wer. In itye ka promoting luwer i Gulu. Awaco Sheri kam. Waringo ki Gulu wacito wagamo Sheri. Eni doko lawer ma dako me namba aryo i Nile. Gamo en dano cako nya i nge lacen dong luwer kono calo Fixi-gi, kono calo nga-gi, calo Vicky-gi, calo nga-gi. Tek dong kineno Maria gin ki Sheri. Ineno weko tyen lok ma waparo gin ki ot-ti peke. Pien luwer ma mon dong tek gineno ngo, joni they inspired luwer ma mon mukene ki luwer ma co gicako bino dong i Nile Center gwoko ki kuca. Gangwa pi wagwoko wa nano. Now ka eni ka Acholi dong tye, Teso dong tye, Lango bene obedo tye i kinwa. Aya omera Ma dong myero walwong ni last born wa ma mamana onywalo tung Busia bene dong obino ka bedo kedwa nyo gilwongo ni Simon Joyce. Crew wa nyo tye ki dano weng almost. West Nile bene ka wacito wawero ki luwara ma dong kilwongogi ni Nile Republic. So wabedo a very big family but.